Da·alni hero champion, Tasik Music Competition-ni champion-ko da·o nikna gita man·gen. Bolero Camper. Sao ong·gen, banoni man·enga. Re·baengaha, re·baenga, re·baenga, re·baenga ia. Ska. Ia, re·baenga. Tasik Lake. Ian da·al Mahindra Bolero 4x4 fishing competition ong·atgipana sokbajok, an·tangba gogen. Ian second prize-de Alto K10. Sawarang man·gen, ma·sikujaenga. Biap ru·a gimik, an·tang biapchi pakenga. Ripengrang, ian da·alni mongsonggipa prize-rang ong·enga. Ian pickup first prize-nade Mahindra Bolero 4x4. Ian gnigipa Alto K10, ian flag-rangba ready ka·engaha. Third, Royal Enfield Hunter, flag-rangba ready ka·engaha. Gimik scooty, Ntorq-rang donga, Jupiter. Scooty-an ge·sni mancha donga. Ian nikatna gita man·aigen. Organizer-rangba ticket pale busy ong·tongenjok. Rang malik. Oh, malik rasa le sungde. Tip top ya, booking, cash. Kan·chude Khetra bajar iarangde. Kan·chude Khetra bajar, iarangba malik. Kan·chude ripatrang aro ia Khetra bitchirang. Cha biaptangode re·baaha chaba biapona sokbajok. Ia biapo cha gogen. Ching riksani ja·manon tok saldorangkoba niataina. Deba gimik side-chibakode mesokatna man·janaba donga. Mainanoba an·tangba goenga. An·tangan ka·a dakeming. Karai mas. Man·giparangko mesokatna. Uarang. Ada Cosmos-ni noksang gita man·enga. Mangsa sikjaiha. Karaini na·tok. Dal·jok bera. Oh, dal·a bera. Karai mas. Da·alni leading ong·gipa na·tok ian kg 1 gram 823 ian Bolero-ni na·tok ne. Gnigipa kg 1 gram 7 39, gittamgipa kg 1 gram 6 95. Iarangde scooty-rangni. Gimikan ia skinggipa prize-onade scooty-ni na·tok dal·dala. Ia group A-ni na·tokrang. Dal·dala ne. Ia gimikan group B-ni. Iade gimikan group C-ni. Group C-ni na·tokrang. Last consolation de. Da·alni last consolation kg 1 gram 2 8. Mister Hin salengaha. Chotang sangai joknai boya. Duk ong·eha. Chotang ai jokna, dal·achim. Bolero ong·genchim. Competition matchotaijok. An·ching dikdiksani ja·manon presentation on·arangkoba niangskaina. An·tangba manggnide man·pa. 0-de ong·changja. Consolation last-oni on·chengna gita am·enga, kadal skinggipaoni. Aya, da·o consolation maiba gon·gipa. Hai, benang. Ini nika da·ode. Yachi, yachi, yachi. Ticket number 228. Ticket number 2. Ticket number 1. Ticket number 199. Number 1. Consolation ge·gni man·a bede. Double man·gipa. Iaba ge·gni. Iaba ge·gni man·enga. Number 2. Ge·gni man·a biaba. Double man·a biaba. Group B consolation-ko nikangna gita man·gen, last-oni on·doenga. 20000-gipao ong·gen man·gipade. Group A consolation-ni last-gipaoni on·enga, ian 30000. Ian 30000-ko man·chenggipa. Adha ghanta-san ong·achim bia man·jok. Consolation ong·a, consolation A-ni skanggipa ian serial number ong·a, serial number. Scooty-oni gapakaijokta angkode. Skanggipa prize-oni on·enga ian scooty, Jupiter, TVS. Ian scooty man·gipa. Ian scooty man·a. Ia skugipa prize-ko man·gipako nikangna man·gen. Angni bimungde Robinson Jimon ong·a, anga Rongjengni ong·a. Rongjengni man·enga skugipa prize-ko. Prize man·gipako nikangna man·gen, ia chetgipaba scooty-an. Cholaba white, short pant-ba white, scooty-ba white. Angni bimung Ranjita Marak ong·a, anga Bajong Beribarini ong·a. Bajong Beribarini. Prize-ko man·gipako nikangna man·gen, iaba scooty-an ne. Ia scooty man·gipa, iaba snigipa prize-ko man·gipa. Kasikagrani man·enga snigipa prize-ko. Prize-ko man·gipako nikangna gita man·gen, iaba scooty-an ne. Scooty-an iaba. Tura Agindarini man·a. Tura Agindarini dokgipa prize scooty-ko man·enga. Prize man·gipako nikangna gita man·gen, iaba scooty-an. Iaba scooty-ko man·enga, bongaba prize. De, go, go, go. Rongjolini man·enga na? Rongjolini. Prize-ko man·gipako nikangna man·gen. Ia, brigipa prize-ko man·gipa ia. Ntorq scooty-ko man·enga, fourth-gipa prize. Angni bimung Rexel Lekam ong·a, anga Sesemanni. Selani. Third prize man·gipako nikna gita man·gen. Ian third prize ian Royal Enfield Hunter ne. Royal Enfield Hunter-ko man·anggipa. Ian Royal Enfield-ni malik. Royal Enfield Hunter. Tangkakoba cash on·atenga. Bajeng, Bajeng. Bajeng. Man·gipako nikna gita man·gen, Alto K10. Ian second place, Alto K10. Second champion, Alto K10. Ia sokbaha, Alto K10 malik. An·tangtang. Second prize. Nangapaoni man·aengana second prize-kode. Sakbri. Gnigipa da·sa man·a. Da·alni hero champion, Tasek Fishing Competition-ni champion-ko da·o nikna gita man·gen. Bolero Camper. Sao ong·gen, banoni man·anga. Re·baengaha, re·baenga, re·baenga, re·baenga ia. Ska. Ia, re·baenga. Ian Bolero malik. Ormin Sangma na? Bajengdoba Uripurini na? Oh, mai? Omonpuroni na, Bajengdoba Omonpuroni. Acha, jeba ong·a, jeba na·a ia World Cup-ko aro na·a ia da·al ia ku·sing namdesina na·a an·tangni World Cup-ko an·tangni gisiko krea ro·chimaba, jeba ong·a, aro ku·sing namdesina bakko ra·na·simang an·tangni chanchianiko ong·achim. Ba ader man·a kraenga, an·tangba. Ina paldoa anga, noko daklaigen. Ia, binade dongni man·aha mo. Nang·na ia pickup-ko man·anichi, nang·na dakchakani ong·a ine chanchia ma na·a, maike nang·ni gisiko chanchiani donga? Anga dakchakani ong·a. Ia pickup-ko man·anichi bina bilongen dakchakani ong·a na. Ia, bia paldoana an·tangan, ne, iako ada parasaliaman ba, je ko bia iako dakkalgen ine chanchienga mo. Uni gimin, una gede, mama sekali mongga, hai, changsate nang·na, congratulations mo. Ian skanggipa prize-ko man·gipaoni, ian joljol ian skugipa, chetgipa, dokgipa, bongagipa, brigipa dake dongane inon. Ian bongagipa, brigipa, gittamgipa. Ian second, ian first prize man·gipa.